lôn memang bang penting that ya, pengetahuan yang lagèe nyoe lah istilah jih kan. Berdasarkan sejarah, berdasarkan agama kan, berdasarkan ileumèe. Perjuangan nyan tidak terlepas daripada ilmu dan agama, kan, strategi dan agama dan peunutôh. Jadi, Aceh nyoe na masa-masa jaya, na masa-masa penghujung kan. Watèe ka bak penghujung, na peunutôh, biasa jih meunan, berdasarkan sejarah. Jadi, berdasarkan sejarah lôn teupeue, ketika akhir-akhir perjuangan Kesultanan Aceh jameun, ketika tanyoe ka leumoh, sepihak dari daerah bekerja sama dengan Belanda, sepihak daerah laén pih pemimpinnya meregang nyawa kan. Jadi, geupeusapat ureueng peujuang tanyoe Aceh, indatu tanyoe Aceh keudeh u Tanoh Abee, dibaiat keumbali. Nyan nyang seulapeh na lôn deungoe sejarah kan dari rakan-rakan kan. Jadi, nyang ka membelot geubaiat keumbali di sana di Tanoh Abee meunurot sejarah nyang lôn teupeue, disumpah keumbali ataupun meurunoe keulai. Beusapeue kheun dan beusapeue pakat. Nyan mantong. Jroh, gét, nyoe na Teungku Khadam bacut, siat teuk neumeulangkah watèe Teungku Khadam, cuman lôn ingin lôn peutrang bacut bahwa nyang neutuléh nyan syariat hakikat, syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Nanti, ya, ban kan? Meunyoe ideologi, ideologi jih iman, Islam, tauhid, makrifat. Meunyoe pendidikan, syariat, tarekat, hakikat, makrifat. Meunan bacut singkat, Teungku Khadam. Nyang leubeh trang teuntèe na gurèe-gurèe kan? Ya, ban. Jroh, nyoe na Teungku Bintang, silakan neuab watèe Teungku Khadam. Jeuet tameukalam cut. Na Teungku Bintang, oh, Bintang Buleuen, Teungku Mahdi. Silakan Teungku Mahdi. Ya, Teungku, lôn duek lé, Mahdi, ya. Lôn duek lé. Lôn duek lé. Oh, neuduek lé. Gét, gét, gét. Okey. Jadi, kembali ingin beuna dih tasampaikan sama-sama geutanyoe kan, selaku bangsa geutanyoe, yang paling inti tanyoe adalah adab. Nyang ban, adab teuntèe nyang keu nyan neungui indatu teuh. Nyang ban, karena bak adab nyoe keuh iduek, segala-gala jih iduek na. Segala-gala iduek bak adab. Adab adalah akhlak. Nyang ban, ketika nyan nyang kana bacut kana ju lam dada teuh, kana keikhlasan pih nan iduek. Nyang ban. Maka tanyoe uroe nyoe kiban cara jangan saling menyalahkan, karena tanyoe serba kureueng, karena tanyoe udeb ateueh bumoe Allah, teuntèe harus na gurèe, wajib na gurèe, baik gurèe syariat maupun gurèe hakikat. Nyan ban kan, karena ulama nyoe kan terbagi lhèe, na fikah, tauhid dan makrifat. Nyan ban. Teuntèe tanyoe harus na gurèe, wajib tameugurèe kan. Tiep uroe harus tameurunoe. Nyan ban. Gét Teungku Khadam, mungkin Teungku Bintang Buleuen teungoh geupeupah posisi. Silakan Teungku Khadam. Terima kasih, Yang Mulia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi taala wabarakatuh. Nyoe menurut lôn memang bang penting that ya, pengetahuan yang lagèe nyoe lah istilah jih kan. Berdasarkan sejarah, berdasarkan agama kan, berdasarkan ileumèe. Perjuangan nyan tidak terlepas daripada ilmu dan agama, kan, strategi dan agama dan peunutôh. Jadi, Aceh nyoe na masa-masa jaya, na masa-masa penghujung kan. Watèe ka bak penghujung, na peunutôh, biasa jih meunan, berdasarkan sejarah. Jadi, berdasarkan sejarah lôn teupeue, ketika akhir-akhir perjuangan Kesultanan Aceh jameun, ketika tanyoe ka leumoh, sepihak dari daerah bekerja sama dengan Belanda, sepihak daerah laén pih pemimpinnya meregang nyawa kan. Jadi, geupeusapat lah ureuëng peujuang tanyoe Aceh, indatu tanyoe Aceh keudeh u tanoh Abée, dibaiat keumbali nyan nyang seulapeh na lôn deungoe seujarah kan dari rakan-rakan kan. Jadi, nyang ka membelot geubaiat keumbali di sana di tanoh Abée meunurot seujarah nyang lôn teupeue, disumpah keumbali ataupun meurunoe keulai, peue kah geutueng tarekat di sinan, peue keuh meununtut iéleumé kiban cara beujuang nyang beutôi kan. Jadi mungkin nyang leubeh leungkap jih, mungkin na sejarawan inoe Bang Adipa ataupun rakan-rakan laén. Lôn rasa hal-hal nyang model nyan sangatlah penting, Bang. Maka jih lôn teumanyong meunan kan. Apa hubungan agama, apa hubungan ilmu dengan perjuangan kan. Nyan mantong, Bang. Terima kasih. Jroh, gét, terima kasih Adam, dan ateueh masukan droeneuh nyang cukup berharga. Mungkin akan meunan di jeuet peutrang bacut teuk lé Bang Adifa mengenai hal peukara nyoe konteks sejarah bacut, Bang Adifa. Silakan, Bang Adifa. Memang kadang-kadang harus tapeugah adat tasot, Bang Difa. Memang harus tasampaikan adat tasot. Memang harus, Bang Difa. Ya. Hai, ka lôn peugah bunoe. Bunoe kan ka lôn peugah dari segi sejarah jih kiban, dari segi batin lôn kiban kan. Malah dalam batin-batin droe lôn ka lôn peugah kan. Dan ureuëng memang sepakat mandum, Belanda sendiri mantong nyan sepakat inan tanah keramat keu nyan. Saban lagée di Samalanga. Dalam Samalanga cit jeuet tapeubiet lom di daerah teumpat teuh kan. Jadi kon cit mandum meunteuek, meunan lah kira-kira. Namun meunyoe dalam, di Samalanga terjadi pergeseran bacut, tapi di Tanoh Abée nyan hana pergeseran. Ketika memang hinan sebagai tanoh nyang memang hai jeuet tamong Belanda atau memang meunyoe ijak Belanda keunan memang, istilah jih kiban, keangkuhan dan kesombongan jih bisa jatuh hinan. Dan nyan mantong menurut lôn, nyan mantong berlaku sampai jinoe, Bang Dia. Hana ijeuet jak meuseudah jenderal-jenderal Jakarta dengan bahu atau meunan lah kira-kira, ya. Karena peue, apakah inan ini menuang tanoh atau peue? Memang meunyoe dari takaji dalam konteks sejarah, ya memang lagée nyan. Terjadi di Tanoh Abée geupeudong, apa, pesantren nyang Tanoh Abée lé Teungku Chik nyang phon nyan, pakon geupiléh inan, padahai inan uteuen. Ka meunan, keu na meunuang tanoh inan memang na nyang leubeh daripada tempat-tempat nyang laén sebagai tempat ilmu dan tempat tabangun peradaban-peradaban. Saban cit mungkin lagée miseue tagese lagée bak tempat Iskandar Muda jak sikula di Rubèe. Mungkin geuh nyoe cit tanoh nyoe. Dan di mandum wilayah-wilayah memang nyang tanda kutip keramat bunoe sebagai paku bumoe di Aceh memang terkonek dengan Tanoh Abée. Dengan di tempat Tanoh Abée nyoe nyang jinoe nyoe, nyang jadi pusat peradaban, pusat ilmu pengetahuannya ureuëng Aceh. Pulau, katakanlah meunyoe tapeusempit ya sekitar Aceh Rayeuk lah, Aceh inti. Walaupun nanti di daerah-daerah laén pih kena memang nyang sesama, nyang sejenis dengan Tanoh Abée dengan versi-versi yang berbeda. Maka jih kalau peugah bunoe akan ego-ego sektoral masing-masing kan tetap na kan. Cuma kan itu kembali kepada kiban kedahsyatan-kedahsyatan nyang geudapat lé pemimpin-pemimpin geutanyoe ketika geumeulangkah keunan, ketika geumeurumpok dan lain sebagainya. Meunan mantong Bang Dia, bék panyang that tambahan dari lôn. Gét, bacut lôn sambung, Bang Adifa, karena ilôn pih hai na padum ka keunan kah? Artinya inan lôn kalon secara jeuet takheun, mungkin di tempat-tempat lain nyang beda. Yang pertama, teuntée ie, rekan-rekan meutuwah mandum, ie. Ie. Jadi ie nyan inan hana geutagun ie. Nyan ban, untuk ie tajép nyan hana geutagun, langsung ie dari tanoh, ya, Wajéb nyan. Teuntée, ya, peunan jih, karena nyan keulebihan. Hai saboh keulebihan rahmat geubri lé Allah lagée, hai, bunoe, lagée neupeugah bunoe masalah meunuang. Nyan salah saboh jih nyang memang, nyang takonsumsi, Bang Rifa. Takonsumsi. Kamoe, tanyoe asai trok keunan nyoe jih, ya, iya, tabuka kran, tajieb ju. Ban nyan salah saboh jih. Nyan ban maka, harapan lôn, geutanyoe selaku ureuëng Aceh, ya, meunyoe na watée, tapeutrok, tapeulangkah keunan. Nyoe taneuk peugah sejarah nyoe jih ka hanjeuet tapeugah. Hana droe peugah, ketika ka trok. Inan mungkin ka geulhom lam dada lé Allah Taala enteuk ka. Mungkin ngon taduek-duek ngon cut enteuk, ulôn cut jinoe alhamdulillah na kalon, na geubuka, ka na TikTok ikot nyan ka. Nyang ban geubeurbaur ngon tanyoe, nyan cukup lôn apresiasi that lôn. Hana geupeuleubeh droe, hana meunoe, hana meudeh ikot nyan. Nyoe jih beurbaur that ikot nyan. Nyan cukup lôn alhamdulillah that-that sibagoe gobnyan sidroe keturunan terakhir daripada Teungku Tanah Abee ka. Nyan ban. Nyang keu nyan, bacut, Bang Rifa keulebihan inan mungkin ureuëng-ureuëng droeneuh gohlom trok keunan ka. Nyan ban memang malah awak keulebihan sendiri. Keulebihan nyang utama kan asoe dari hinan, Bang Ria kan? Dari zaman ke zaman. Ya. Tapi kan hanjeuet cerita nyan kadang-kadang. Kan, silakan Teungku Bintang nyoe ka siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Teungku Bintang. Kepada rakan, Waalaikumsalam, seperjuangan. Mudah-mudahan ke depan geutanyoe talakée beubersatu, beumeusaboh, beumeuarah, beumeutujuan, beutrok bak maksud dan niet geutanyoe. Semoga Allah beugeusampoe hajat-hajat geutanyoe nyoe bak pintaan geutanyoe nyoe. Jadi bacut, lôn sambong dari bahasa, dari kata meunoe, Bang Rifa. Artinya na kheueh tanoh abée. Tanoh abée nyan peue nyang dimaksud deungon tanoh abée? Nyang pat na tanoh abée. Bahasa Aceh. Halo, Bang Rifa? Nyambung? Ya. Ya, di sinan na meutuléh di sinan tanoh abée. Ya. Nyang pat, situ ka trok, Bang. Situ. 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 Halo, situ. Lanjut. Boleh, lanjut. Lanjut lé Teungku Bintang. Lanjut ju, teungoh loading cit tu kan. Lanjut droe ni lé ju. Di sinan na kheueh tanoh abée. Peue nyang dimaksud deungon tanoh abée? Nyang peureulée tateupeue nyoe lé Bang Ria. Jadi, usahakan, Bang Arifa. Jadi, meunyoe nyan ka tateupeue, mungkin arah-arah dalam nyang ka pengajian nyang ka begitu lama geutanyoe, tatuho pada arah akhirnya nanti Aceh ini jatuhnya ke mana yang akan dibangkitkan kembali. Bang Arifa mungkin ka lebih jauh mengajinya kan, ka lebih terbang lah dalam sejarah daripada lôn mengaji sejarah. Peureulée tateupeue deungon, mungkin dari arah hamba dia, Bang Ria meunan cit meunoe ho ditujukan. Kita berbicara dulu daripada tanoh abée. Ya. Apa situ untuk dapat ni? Hai, kan? Meunyoe bak lôn tanyong, Bang Madi kan? Ya. Nyan lé segi tinjauan. Jadi kan hana mandum memang troh keunan. Jadi na nyang tersembunyi, na nyang hana tersembunyi, ya. Meunyoe makna hakikat jih kiban, meunyoe makna berdasarkan topomini jih pakiban, makna historiografi jih kiban, nyan kan laén-laén. Meunyoe sekedar lôn kan makna dalam, mantong di dalam lapéh nyang lôn teupeue kan. Meunyoe makna nyang jiôh peue tanoh abée nyan kan hana muphom lôn. Cuma dia baru, kan baru lapéh-lapéh, ya. Karena penggunaan nama-nama pada sebuah daerah nyan kan berdasarkan topomini jih. Ya, nyan dari sudut nyan. Namun, yang lebih jauh dari sudut lain, ya, hana muphom lôn, Teungku Mahdi. Mungkin Nyoe na komen saboh, lôn baca komen ureueng nyoe yuk, lôn baca komen izin. Teungku Fahri 0070. Neujeulaih laju lé droeneuh Teungku Bintang Bulan. Ya, Pak. Jadi, Tajelas masalah tentang tanoh abée. Nyang ingin tapaham lé geutanyoe, karena singoh Aceh nyoe akan muwoe keumbali pada tempatnya semula. Jadi, uroe nyoe geutanyoe tacari pat tempat nyang semula. Yakin atau tidak, itu tergantung pada diri anda. Bèk panyang that, Madia, Madia, bèk lu that goblok. Göt, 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 göt. Nyoe gula mandum dalam nyoe. Baru mengaji je tadi. Bacut, izin host, ingin bertanya kan? Karena betul-betul awam. Jadi, berdasarkan sejarah, pajan, masa pajan daripada keturunan Cut Pit na di Aceh? Apakah daripada awal-awal berdirinya Kesultanan Aceh, ataupun di pertengahan, ataupun pajan? Sebab lôn memang betul-betul hana lôn teupeue, mungkin rakan lain lagèe nyan cit kan. Karena berkaitan dengan awal mula peugah Teungku Bintang mula kan, apakah dari awal-awal masa Meurah Johan Syah, awal-awal nyang berdiri Aceh, peue kiban nyan? Jadi, ini peutrang bacut. Meunyoe takalon daripada silsilah ureueng nyan, itu silsilah jelas. Jelas artinya daripada ulama rayeuk di Nanggroe Bahdan. Masa Iskandar Muda. Bahkan gobnyan pernah diangkat sebagai syekh, ya, syekh atau qazi, ya, Qazi Rabbul Jalil. Penasihat agama Panglima Sago di bawah Qazi Malikul Adil, Syekhul Islam, masyhur dengan istilah mufti seperti Syekh Abdullah Singkili. Meunan, Pak. Cuma nyang leubeh jeulaih jih nyan, tajak bak droe nyan, taduek ngon Bayon, tapeugah haba nyang leubeh jeulaih. Bandum rakan lagèe Bang Diam nyoe ajak, bah geuterangkan lé gobnyan mandum. Jadi, ata nyoe bèk tapeugah bak ru.